Dèni tang lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we svrabín koqkv́m pè John tiqò mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Svrabín koqkv́m pè John tiq nø Itali móngdàn Tuscany myuq taq gv̀l yà ngà. Cv̀m lvpat taqkèní Roma taq vl we shvrúngshú jàò paqzí mòngkà zùng taq cv̄nshì nø AD 523 nǿng shvrúngshú jàò lvpat taqní svrabín koqkv́m vyā dvng yà ngà. Wemèpvng Itali móngdàn koqkv́m pè Theodoric ò krimang gvcā wáshì nø Constantinople móngdàn rì svng zaqlè wv̀ng dì yà ngì. Wemóngdàn taq vl we móngdàn vsvng rì taqkèní svrabín koqkv́m pè svng gvzà vlǿmshì weí vtōòe. Svrabín koqkv́m pè Yohan tiq taqkèní Itali móngdàn taq vl we rvcv́ng cèrì svng Constantinople móngdàn rìí tvlē teqshì we màvllv́m nì mò we taq koqkv́m pè Theodoric shv̀mná mvgv̀r weí AD 528 nǿng svrabín koqkv́m pè Roma svng lo ráì ke Ravenna tong taq rúng yà ngà nø shvnip shvna rò weí gvzà màlé we rvtø̀ wetung vdòng taqni gønshaq dvbǿmshì yà ngì. Shvngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀m svng oqà.